Hey, saviez-vous que grave, là, ça vient de Gravel? Et des hommes qui portaient des sacs de petits cailloux dédiés à couvrir les routes. Qui se disaient entre eux, ça, c'est grave. Voulant dire, c'est un fardeau vraiment lourd que tu portes. J'aime décortiquer les mots, contempler le mot courage juste assez longtemps pour y déceler le mot rage. Le mettre entre parenthèses, juste parce que je peux, et voir ce que ça fait monter. Me demander si la fonction même de la rage ne serait pas de mettre le cœur en action. Je suis déjà sur Google à chercher la définition officielle. Courage, non masculin. Capacité de vaincre sa peur pour braver le danger. Braver, ça aussi c'est beau. Étymologiquement de bravo. En italien, ça veut dire vaillant. Mais initialement, d'une origine encore incertaine, ça voulait dire sauvage, farouche, bestial. Le mot braver vient donc d'un appel à contacter notre nature la plus primitive, notre brute indomptable intérieure pour vaincre une épreuve sans crainte. J'aime aussi le mot bienveillance, du latin benevolentia, qui veut dire disposition favorable à l'égard d'autrui. Mais moi, je lui invente une nouvelle signification, bienveillance, comme veiller sur quelqu'un de malade et bien le faire. Bien veiller. Veiller de vigilare, être la vigile pour quelqu'un d'autre. Quand je pense à une société bienveillante, je vois chaque humain comme un garde attentif faisant la vigile autour du bien-être des autres et le faisant bien. Une société de bons veilleurs. J'aime aussi inventer des mots là où il y a des trous dans le dictionnaire. Juste après bienveillant, par exemple, je voudrais voir le mot bienvoulant. Le bienvoulant, c'est quelqu'un qui veut bien faire, mais qui s'enfarge malgré lui dans les fleurs de son incompétence. Bienvoulant, je trouve ça doux comme critique, comme s'il était déjà pardonné parce que ses intentions étaient pures. Flottaillant, ça c'est un autre mot que j'ai ajouté à mon dictionnaire intérieur pour décrire les personnes un peu trop aériennes qui tripent sur les concepts philosophiques et vont jusqu'à se désincarner pour flotter au-dessus de leur propre existence. Des beaux pelleteurs de cumulonimbus. J'ai une grosse tendance au flottaillement, mais c'est gérable depuis que j'ai inventé le mot. Parce que cet état-là a maintenant un nom. Je le connais comme un bon ami, que j'invite parfois à rester, mais à qui je montre gracieusement la porte quand je veux redescendre en moi. Et que je préfère jouer les deux mains dans la terre plutôt que dans les idées. Comme maintenant, par exemple, je suis un peu flottaillante. Je déambule dans des labyrinthes étymologiques quand, au fond, je voulais vous parler de cette affaire-là qu'on appelle la vie. Je voulais vous dire que l'important, c'est que malgré l'éternelle bienvoulance de certains, on pourrait peut-être collectivement réveiller nos brutes indomptables intérieures pour trouver le courage de vivre et de bien veiller les uns sur les autres. Me semble que tout serait un peu moins grave, comme dans Gravel.